ajusute khwa nyinya nuyama mi ajute nimakwa kutas setu bemakwa bi ajusute segfulangu tinjwa the amyachu wale khwama zamuza niwanya modo shis hikukwa lajalo gote zamuza tiwanya modo shis tiwanya ipatikwa nyetialo gote modo shitama zamuza mapatikwa tiama zamuzanya athe ngaimi manana shawate shatutialo inya gulibi wa sunyi athe ngaimi nanni modo shimama te guli shatuyalo guli ngaimi modo shitiama zamuzanya shawati khngami ma shatu silia bi guli modo shitialo shawa myache tuyama zamuzanya alita singwa chupenya ngwate shawati khngami ma thu komalibi ma chi inya koloyama thinya lebi mata aligani silia bi tiala bi dujalo guli ngaimi inya ngwa manana ngwa shatu ngbe ngwa chupenya ngwate shatula ngu bi dujas athe ngami shatu tialo guli bi iwa lagyama hikukwa chilte o chupeo nualita ninya shawati khngami ma shatula bi bealo gote modo shitama zamuzanya nune kwa myachi dujamie du tishishi dozo tiala manga gobenya ngwate shatugule bi ichopenya begalo modo shimama begamanya ngawa nuse mama bi ngwase mamanya ngwale phekwa jwalo kulinga mabunye ngwanya amyachi ngwayama miajete ngwanima khukwa kutas modo shitama ngu bi begalo ticha mide robulu mo wadate tikwa khwanya robu ngaimi modo zu sankezu gote rujo pheda myachi shatu komalimatsi rojo pheda myachi dujamie nama shawa khete nani wasu shatu kwa mangalo gomanya myachi mazwama tuingalo alitani ngabanye modo shisu manganye sanke shisu nge shatu ngube iwa modo shidama te maduja sini nepate shite duja miangube chiche modo shidama te manganye sanke shidama te maduja sini sanke jini modo jini myachi kala mangalo kulinga mabuni ro modo shi sanke shida tanya myachi yamusi shinakalo gote shirunya modo ji sanke jidu rone kwa matozo lama ngalo kulinga mabuni izanzabu ro ashiyama nima khukwa kutas iji setu ngube tinyinya yonya khwalyama mi manganya ulamula jukwa ronya choshu wadu ngubi ajusute segflangu nana koru glasu ajusute akushamowa